Bonjour bien-aimés dans le Seigneur, bienvenue sur votre chaîne Versets bibliques puissants, où nous nous réunissons chaque matin pour débuter la journée sous la lumière et la puissance de la parole de Dieu. Ce matin, nous vous invitons à entrer dans une prière matinale spéciale basée sur le psaume du jour et l'évangile puissant, pour recevoir la guidance divine, les bénédictions du ciel et la protection dont vous avez besoin pour surmonter les défis de la journée. Vous traversez peut-être une situation difficile aujourd'hui. N'ayez pas peur, car le Seigneur est fidèle et puissant pour intervenir dans votre vie. Par cette prière, nous demandons des miracles urgents, des réponses claires et une délivrance immédiate pour toutes les circonstances qui semblent insurmontables. Le psaume d'aujourd'hui nous rappelle la puissance de la protection divine et l'évangile du jour nous invite à placer notre confiance totale en Jésus, notre guide et notre refuge. Ce que nous vous demandons, abonnez-vous à cette chaîne si ce n'est pas encore fait, car elle est conçue pour vous accompagner chaque matin et chaque soir dans votre marche spirituelle. Cliquez sur le bouton J'aime pour soutenir cette prière et sachez que chaque interaction aide à toucher davantage de croyants dans le monde entier. Laissez un commentaire en déclarant cette phrase « Seigneur, je te fais confiance pour un miracle aujourd'hui ». Votre commentaire est un acte de foi et il permettra à l'algorithme de YouTube de partager cette prière avec plus de personnes qui en ont besoin. Rappelez-vous l'importance de la prière matinale. La prière du matin est un moment sacré pour remettre notre journée entre les mains de Dieu, pour recevoir sa guidance et pour déclarer sa victoire avant même que les défis ne surgissent. Cette chaîne est là pour vous, pour que chaque matin et chaque soir, vous trouviez des paroles d'encouragement, de protection et de bénédiction pour nourrir votre foi. Ne manquez pas également notre prière de protection de ce soir, où nous demanderons au Seigneur de veiller sur vous pendant la nuit et de vous protéger contre les dangers visibles et invisibles. Que votre journée soit bénie, guidée et remplie de miracles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin du jeudi 12 décembre 2024, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance. Merci pour ce nouveau jour que tu nous offres, une occasion de te louer, de marcher dans tes voies et de recevoir tes bénédictions infinies. Merci pour le souffle de vie, pour la lumière du soleil qui illumine cette journée et pour l'amour inconditionnel qui ne cesse de nous entourer. Seigneur, nous nous inclinons devant toi, conscients de ta grandeur et de ta fidélité. Tu es le créateur de toutes choses, le refuge dans les tempêtes et la source de toute paix. En ce jour béni, nous nous confions entièrement à toi. Remplis nos cœurs de ta présence, éclaire nos pensées par ta sagesse et guide nos pas selon ta volonté. En ce jour où nous méditons sur ton évangile, selon Matthieu 11, versets 11 à 15, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et désireux de mieux comprendre les mystères de ton royaume. Tu nous révèles des vérités profondes sur la grandeur de Jean-Baptiste, le dernier et le plus grand des prophètes de l'Ancienne Alliance, tout en nous montrant que même le plus petit dans ton royaume céleste est appelé à une gloire encore plus grande. Le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que Jean-Baptiste. Ces paroles, Seigneur, nous interpellent et nous invitent à réfléchir sur la véritable nature de la grandeur selon tes critères divins. Dans un monde qui valorise souvent le pouvoir, la richesse et la reconnaissance, tu nous rappelles que la véritable grandeur réside dans l'humilité, la fidélité et la communion avec toi. Seigneur, aide-moi à chercher d'abord ton royaume dans tout ce que je fais. Que mes pensées, mes paroles et mes actions soient alignées avec tes valeurs et reflètent ta lumière. Apprends-moi à avoir un cœur pur, une foi authentique et un amour sincère pour toi et pour mon prochain. Que je puisse être un témoin fidèle de ton évangile, non pas par mes propres forces, mais par la puissance de ton Esprit Saint en moi. Dans cet évangile, tu nous rappelles aussi
que le royaume des cieux souffre violence et que ce sont les violents qui s'en emparent. Seigneur, donne-moi la force spirituelle et la détermination nécessaires pour persévérer dans ma quête de ton royaume. Aide-moi à lutter contre les tentations, les distractions et les forces qui cherchent à me détourner de toi. Que je sois animé d'un zèle ardent pour te suivre, même lorsque le chemin est difficile ou semé d'épreuves. Seigneur Jésus, en proclamant la grandeur de Jean-Baptiste, tu nous montres l'importance de la mission que chacun de nous a reçue de toi. Aide-moi à discerner et à embrasser pleinement l'appel que tu as placé sur ma vie. Que je puisse, comme Jean-Baptiste, préparer le chemin pour toi dans mon cœur et dans le cœur des autres. Apprends-moi à diminuer, afin que ta gloire puisse grandir en moi et à travers moi. Dans ma quête pour te servir, Seigneur, inspire mes décisions et dirige mes pas. Que je ne cherche pas ma propre gloire, mais que je vive pour glorifier ton nom. Que ma vie reflète ton amour, ta justice et ta vérité. Aide-moi à être un exemple vivant de tes enseignements, attirant les autres vers toi non par mes mérites, mais par ta grâce agissant en moi. Père céleste, je te rends grâce pour les promesses de ton royaume. Merci pour l'espérance que tu nous donnes, pour la vie éternelle que tu offres à ceux qui te suivent avec foi, et pour l'assurance que nous avons en Christ. Même le plus petit dans ton royaume est appelé à partager ta gloire, et cette promesse remplit nos cœurs de joie et d'émerveillement. Alors que je médite sur cet évangile, Seigneur, je t'invite à transformer mon cœur. Remplis-le de ton amour et de ton esprit. Aide-moi à vivre chaque jour avec la perspective du royaume des cieux, à voir au-delà des préoccupations terrestres et à marcher dans l'espérance et la paix que toi seul peux offrir. Seigneur, je t'élève également tous ceux qui écoutent ou lisent cette méditation aujourd'hui. Inspire-les à chercher ton royaume avant toute chose, à vivre selon tes commandements et à se confier pleinement en toi. Bénis leur vie, guide leurs pas et remplis leur cœur de ta présence divine. Dans ce monde souvent rempli de bruit et de chaos, aide-nous à entendre ta voix douce et claire. Aide-nous à nous retirer dans le silence pour te rencontrer, pour nourrir notre âme de ta parole et pour grandir dans notre relation avec toi. Apprends-nous à trouver la grandeur, non pas dans ce que nous accomplissons, mais dans la manière dont nous reflétons ton amour et ta lumière. Merci Seigneur pour cette invitation à entrer dans ton royaume. Merci pour ton amour qui nous appelle à un avenir glorieux avec toi. Nous t'adorons et te louons pour ton plan parfait et pour ta fidélité dans nos vies. Dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, je t'adresse cette prière avec foi, gratitude et amour. En ce matin, nous méditons sur ton psaume sacré, le psaume 91, qui nous rappelle ta protection et ton amour. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, nous nous réfugions sous ton ombre, confiant que nul mal ne pourra nous atteindre. Nous proclamons ta fidélité et ta puissance. Protège-nous des dangers visibles et invisibles, et entoure nos familles et nos maisons de ton rempart céleste. Que tes anges soient envoyés pour veiller sur nous, combattant toute influence maléfique, et nous guidant sur le chemin de la justice. Alors que nous méditons sur l'évangile du jour, ouvre nos cœurs et nos esprits pour comprendre ta parole. Que cette vérité vivante transforme nos vies et nous inspire à grandir dans la foi, l'amour et l'obéissance. Seigneur, enseigne-nous à marcher humblement avec toi, à rechercher ta volonté dans tout ce que nous faisons et à servir les autres avec le même amour que tu nous montres chaque jour. Merci pour ce nouveau jour que tu nous offres, un jour où ton amour, ta grâce et ta protection se manifestent encore dans nos vies. Tu es le Dieu des promesses, celui dont la parole est immuable, et nous t'adorons pour être toujours fidèles à tes enfants. Tu es notre refuge et notre forteresse, Seigneur, comme il est écrit dans le psaume 91. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Ces paroles sont un rappel puissant de ton engagement envers nous.
Merci de veiller sur nous jour et nuit, de nous garder des dangers visibles et invisibles, et de marcher avec nous dans chaque étape de nos vies. Nous sommes en sécurité sous tes ailes, et nous trouvons un réconfort immense en sachant que rien ne peut nous séparer de ton amour. Seigneur, ta fidélité est une ancre solide dans un monde changeant. Tu es constant lorsque tout semble incertain. Merci de tenir chaque promesse que tu as faite, de marcher avec nous dans les vallées sombres et de célébrer avec nous sur les sommets de joie. Ton amour est une rivière inépuisable et ta fidélité traverse les générations, apportant espoir et réconfort à ceux qui t'invoquent. Père céleste, nous te louons pour les nombreuses façons dont ta fidélité se manifeste dans nos vies. Merci pour la provision quotidienne, pour le souffle de vie, pour la santé et pour les bénédictions que nous recevons souvent sans même nous en rendre compte. Merci pour les prières exaucées, celles que nous voyons et celles que nous ne comprenons qu'avec le temps. Ton timing est parfait, et même dans nos moments d'attente, nous savons que tu agis en notre faveur. Nous te remercions également pour ta fidélité dans nos familles, nos relations et nos communautés. Merci pour la force que tu donnes aux liens qui nous unissent et pour la réconciliation que tu apportes là où il y a des fractures. Merci pour tes enseignements qui nous guident dans l'amour, la patience et la compréhension les uns envers les autres. Seigneur, continue de protéger et de bénir nos foyers, que ton Esprit Saint demeure au centre de nos vies. Seigneur, dans les moments difficiles où nous doutons, où les circonstances semblent nous submerger, aide-nous à nous souvenir de ta fidélité. Rappelle-nous les moments où tu nous as délivrés, les batailles que tu as gagnées pour nous et les miracles que nous avons déjà vus dans nos vies. Donne-nous la foi de croire que, tout comme tu l'as fait dans le passé, tu continueras à marcher avec nous, à nous guider et à nous porter. Nous t'élevons nos cœurs en action de grâce pour ton Esprit Saint, qui demeure avec nous, nous réconfortant, nous enseignant et nous fortifiant chaque jour. Merci pour ce don précieux qui nous rapproche de toi et nous permet de vivre selon tes voies. Aide-nous à demeurer dans ton esprit, à écouter ta voix et à marcher avec obéissance dans tes plans parfaits. Seigneur Jésus, nous te louons pour ton sacrifice à la croix, l'ultime preuve de ton amour et de ta fidélité envers l'humanité. Par ton sang, nous avons été rachetés et par ta résurrection, nous avons l'espoir de la vie éternelle. Merci de nous rappeler chaque jour que nous sommes tes enfants, aimés, protégés et portés par ta main puissante. Aujourd'hui, nous déclarons que nous nous appuyons sur ta fidélité. Nous choisissons de te faire confiance, même dans l'incertitude. Nous choisissons de te louer, même dans les moments d'attente. Nous choisissons de te servir, même lorsque le chemin semble difficile. Car tu es un Dieu bon, fidèle et digne de toute notre adoration. Seigneur, bénis cette journée et tout ce qu'elle contient. Que nos paroles, nos pensées et nos actions reflètent notre gratitude pour ton amour et ta fidélité. Donne-nous la force de persévérer dans la foi, la sagesse pour discerner tes voies et la joie de marcher avec toi. Que nos vies soient un témoignage vivant de ta grâce et de ta gloire, attirant d'autres à te connaître et à t'aimer. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous te prions avec foi et gratitude. Père céleste, nous t'élèvons cette journée et tout ce qu'elle comporte. Que chaque pas que nous faisons soit guidé par ton Esprit Saint. Aide-nous à affronter les défis avec courage et foi, à surmonter les obstacles avec persévérance et à célébrer les bénédictions avec gratitude. Fais de nous des témoins de ton amour, apportant la lumière et la paix à ceux qui nous entourent. Seigneur, nous te demandons également ta protection divine sur nos vies. Recouvre-nous de ton précieux sang, purifie nos pensées et nos actions et garde-nous à l'abri des tentations et des influences qui pourraient nous détourner de toi. Sanctifie nos cœurs et renouvelle nos esprits afin que nous puissions te glorifier dans tout ce que nous faisons. Père bien-aimé, nous t'offrons nos luttes et nos inquiétudes. Tu connais les fardeaux que nous portons, les défis que nous affrontons et les prières qui demeurent dans nos cœurs.
interviens puissamment dans nos vies, Seigneur. Apporte la guérison là où il y a la douleur, la paix là où il y a le chaos, et l'espoir là où il y a le découragement. Nous savons que rien n'est impossible pour toi, et nous choisissons de te faire confiance dans toutes les situations. Merci Seigneur pour tes bénédictions infinies. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais, pour ton amour qui nous soutient et pour ton esprit qui nous guide. Nous te louons pour tout ce que tu fais dans nos vies, pour les prières exaucées et pour les miracles que tu continues d'accomplir. Merci pour le souffle de vie, pour cette nouvelle opportunité de marcher dans tes voies et pour la certitude que tu es toujours à nos côtés. Tu es notre refuge et notre forteresse, un Dieu puissant qui ne faillit jamais. Seigneur, alors que je m'apprête à traverser cette journée, je me tiens sur la promesse du psaume 91, car il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ces paroles résonnent comme une douce mélodie dans mon cœur, un rappel constant que je suis enveloppé de ton amour et de ta protection. Merci pour cette assurance, Seigneur, et pour le fait que tes anges sont à l'œuvre, veillant sur moi, ma famille et tous ceux que j'aime. Père, je t'invite à protéger chaque aspect de ma vie aujourd'hui. Couvre-moi de ton ombre protectrice et entoure-moi de ta lumière divine. Protège-moi des dangers visibles et invisibles qui pourraient menacer ma sécurité ou troubler ma paix. Que tes anges montent la garde autour de moi, marchant devant moi pour préparer mon chemin et restant derrière moi pour m'assurer que nul mal ne puisse m'atteindre. Seigneur, je t'invoque pour qu'aucune arme forgée contre moi ne prospère. Éloigne les forces des ténèbres, les influences négatives et les pièges de l'ennemi qui pourraient être tendus sur mon chemin. Brise les chaînes spirituelles, annule les paroles de malédiction et détruis les plans de ceux qui chercheraient à me nuire. Par ton pouvoir, fais de moi un témoin de ta puissance et de ton amour. Je t'offre ma famille et mes proches, Seigneur. Protège-les avec la même intensité et la même tendresse que tu me protèges. Envoie tes anges pour veiller sur chacun d'eux, les accompagnant dans leurs déplacements, leurs activités et leurs décisions. Remplis leur cœur de paix, de confiance en toi et d'assurance en ta puissance. Éloigne d'eux les dangers, les maladies et toute forme d'oppression spirituelle ou physique. Seigneur, guide mes pensées, mes paroles et mes actions tout au long de cette journée. Que chaque décision que je prends soit alignée sur ta volonté. Remplis mon esprit de ta sagesse et mon cœur de ton amour, afin que je puisse être une lumière pour les autres. Donne-moi la force de surmonter les défis avec foi, le courage d'affronter les épreuves avec persévérance et l'humilité de te chercher dans toutes les circonstances. Seigneur Jésus, je t'invoque pour purifier mon environnement de tout ce qui n'est pas de toi. Sanctifie ma maison, mon lieu de travail et tous les endroits où je me rends aujourd'hui. Que ton Esprit Saint remplisse chaque recoin, chassant toute influence négative et apportant une atmosphère de paix, de joie et de sécurité. Fais de chaque lieu que je traverse un endroit où ta présence est ressentie. Je t'élève également mes projets et mes responsabilités de ce jour. Guide-moi pour que je puisse accomplir tout ce que tu as placé devant moi avec excellence et dévouement. Ouvre les portes des opportunités que tu as préparées pour moi et ferme celles qui ne sont pas alignées avec ton plan divin. Aide-moi à rester fidèle dans les petites choses en sachant que chaque détail compte pour toi. Seigneur, je t'offre aussi mes inquiétudes, mes peurs et mes fardeaux. Par ta grâce, aide-moi à relâcher tout ce qui pèse sur mon cœur et à m'appuyer pleinement sur toi. Rappelle-moi que rien n'est trop grand ou trop difficile pour toi. Renouvelle ma foi et remplis-moi d'une confiance totale en ta capacité de tout transformer pour le bien de ceux qui t'aiment. Père bien-aimé, je t'exprime ma gratitude pour ta fidélité infinie. Merci pour les nombreuses fois où tu m'as protégé, où tu m'as guidé et où tu m'as accordé ta paix, même au milieu des tempêtes. Merci pour tes anges qui veillent sur moi jour et nuit et pour ta main puissante qui me soutient à chaque instant. Alors que cette journée se déploie, je choisis de te louer dans chaque moment.
Que ma vie soit un témoignage de ta grâce et de ta bonté. Je t'élève avec joie et reconnaissance, sachant que tu es mon refuge, ma force et ma sécurité. Je t'adore pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu fais. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je proclame cette prière avec foi, assurance et amour. Je sais que je suis entre tes mains et cela me remplit de paix. Seigneur, bénis cette journée et tout ce que nous entreprenons, que nos paroles, nos pensées et nos actions reflètent ta gloire. Inspire-nous à être des instruments de paix et d'amour, à témoigner de ta grâce dans nos relations et à marcher dans l'intégrité et la justice. Je t'adresse cette supplication avec confiance, sachant que tu es un Dieu fidèle, un Père aimant et un Sauveur compatissant. Seigneur, dans les défis de cette journée et dans les épreuves que je traverse, je t'implore, accorde-moi la paix intérieure et la force dont j'ai tant besoin. Père céleste, le monde autour de moi peut parfois sembler chaotique et imprévisible, mais je choisis de fixer mes regards sur toi, car tu es la source de ma stabilité et de ma sérénité. Aide-moi à trouver le calme en toi, même lorsque les tempêtes de la vie s'abattent sur moi. Remplis mon cœur d'une paix qui surpasse toute compréhension, une paix qui m'ancre dans ta vérité et qui me rappelle que je ne suis jamais seul. Seigneur, je t'invite à prendre le contrôle de mes pensées et de mes émotions. Lorsque l'inquiétude tente de m'envahir, rappelle-moi tes promesses et ta présence constante. Aide-moi à relâcher mes peurs et mes doutes entre tes mains, en sachant que tu es en charge de chaque détail de ma vie. Remplace chaque murmure de doute par un chant de foi, chaque soupir d'anxiété par une prière d'espérance. Dans les défis qui se présentent aujourd'hui, Seigneur, accorde-moi la force de persévérer. Aide-moi à marcher avec courage et assurance, en sachant que tu marches à mes côtés. Donne-moi l'énergie de relever les obstacles avec foi, la détermination de ne pas céder face aux épreuves et la patience de t'attendre lorsque la réponse tarde à venir. Que ma confiance en toi soit mon bouclier et que ta puissance soit ma force. Seigneur, apprends-moi à être patient dans les moments d'incertitude. Aide-moi à comprendre que même lorsque je ne vois pas clairement la route devant moi, tu es en train de tracer un chemin parfait pour moi. Rappelle-moi que tes plans sont toujours bons et que tes voies dépassent ma compréhension. Donne-moi un cœur humble pour accepter tes délais et une foi solide pour croire que tu agis toujours en mon bien. Père bien-aimé, je t'invite à m'aider à voir au-delà des défis et à reconnaître les opportunités que tu mets sur mon chemin. Apprends-moi à discerner les leçons que tu veux m'enseigner à travers les épreuves et à grandir spirituellement grâce à elles. Que mes luttes deviennent des témoignages de ta fidélité, des preuves de ta puissance et des sources d'encouragement pour ceux qui m'entourent. Seigneur, je t'élève aussi mes faiblesses et mes limitations. Je t'offre tout ce qui me semble impossible ou insurmontable, car je sais que rien n'est trop difficile pour toi. Lorsque mes propres forces me manquent, remplis-moi de ton esprit pour que je puisse avancer avec courage. Aide-moi à dépendre entièrement de toi, à te faire confiance dans les moindres détails et à m'appuyer sur ta puissance plutôt que sur mes capacités limitées. Merci Seigneur, pour ta fidélité inébranlable et ton amour inconditionnel. Merci de me rappeler que je suis précieusement gardé dans tes mains, que je suis entouré par ta grâce et que je suis soutenu par ton esprit. Je t'adore pour être un Dieu qui ne se lasse jamais de m'aimer, un Père qui veille sur moi avec tendresse et un Sauveur qui a tout donné pour moi. Alors que cette journée avance, je choisis de te louer, même au milieu des défis. Je choisis de garder mes yeux fixés sur toi, de marcher par la foi et non par la vue, et de proclamer ta gloire dans chaque situation. Merci de m'offrir la paix qui guérit mon âme et la force qui porte mes pas. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, je proclame cette prière avec foi, gratitude et amour. Alors que nous avançons dans cette journée, nous choisissons de te louer, de te faire confiance et de nous abandonner à ton plan parfait. Tu es notre refuge et notre forteresse, et nous savons que sous tes ailes, nous sommes en sécurité.
Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nous t'adressons cette prière avec foi et gratitude. Nous savons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, tout est possible. Merci Seigneur pour le souffle de vie que tu nous as accordé en ce jour. Merci pour la grâce de voir une nouvelle aube se lever, de ressentir ta présence et de savoir que tu veilles sur nous. Chaque matin est une bénédiction, un nouveau départ rempli de promesses, de miséricorde et d'opportunités. Que cette journée soit marquée par ta main puissante qui nous guide et nous protège dans chaque pas que nous faisons. Nous te demandons, Seigneur, de déployer tes anges tout autour de nous aujourd'hui. Que tes anges soient nos gardiens, nous protégeant de tout mal, qu'il soit visible ou invisible. Que nous soyons épargnés des dangers de la route, des accidents, des maladies et de toute forme d'attaque de l'ennemi. Seigneur, nous savons que l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant à nous dévorer, mais nous avons foi en ta protection. Nous savons que rien ni personne ne peut nous arracher de tes mains. Ce matin, nous te demandons aussi ta bénédiction. Seigneur, que ta bénédiction repose sur nos foyers, sur nos familles, sur nos travaux et sur chaque aspect de notre vie. Que nous soyons bénis dans nos allées et venues, que nous soyons bénis dans nos interactions avec les autres, et que chaque parole que nous prononçons soit remplie de ta sagesse et de ton amour. Que notre journée soit empreinte de ta faveur et de ton abondance. Seigneur, pour ceux qui traversent des situations difficiles ce matin, nous te prions pour un miracle. Tu es le Dieu des miracles, et rien n'est impossible à toi. Pour ceux qui font face à des défis financiers, Seigneur, pourvois à leurs besoins. Pour ceux qui sont malades, Seigneur, étends ta main de guérison. Pour ceux qui sont oppressés par la peur, l'anxiété ou la dépression, Seigneur, donne-leur ta paix qui surpasse toute compréhension. Que chaque personne qui prie avec nous ce matin ressente ta présence réconfortante, ta paix divine et ta force renouvelée. C'est un privilège de savoir que je peux m'adresser à toi, mon Créateur, en toute confiance et avec assurance, car tu es un Dieu aimant, compatissant et toujours à l'écoute de tes enfants. Je te loue, Seigneur, pour ta fidélité qui ne connaît pas de fin, pour ton amour inébranlable qui dure de génération en génération. Tu es un Dieu de promesses et je me tiens ce matin sur tes promesses de protection, de grâce et de paix. C'est pourquoi je viens devant toi aujourd'hui, Seigneur, pour solliciter ta protection divine sur ma vie, celle de ma famille et sur tout ce que nous entreprenons. Seigneur, je te demande de nous couvrir de ton précieux sang, le sang qui a été versé à la croix pour notre rédemption et notre protection. Je sais que par ce sang, nous sommes protégés, car ta parole dit que lorsque tu vois le sang, tu passes au-dessus de nous, et aucune calamité ne peut nous atteindre. Je demande que ton sang soit une couverture autour de moi et de ma famille en ce jour, que nous soyons cachés sous tes ailes, là où aucun mal ne peut nous toucher. Je te prie, Seigneur, d'envoyer tes anges puissants pour veiller sur nous. Que tes anges gardiens soient postés autour de notre maison, de notre lieu de travail, de notre école et de tous les endroits où nous nous rendrons aujourd'hui. Que tes anges soient nos protecteurs, qu'ils nous entourent comme un bouclier et nous défendent contre toute attaque de l'ennemi, qu'elle soit visible ou invisible. Que nous soyons constamment sous la vigilance de tes anges, Seigneur, afin que nous marchions en sécurité, sachant que tu prends soin de nous à chaque instant. Seigneur, protège-nous de tout danger, qu'il soit physique, émotionnel ou spirituel. Que nous soyons épargnés des accidents, des maladies, des catastrophes naturelles, des vols, des attaques et de toute forme de mal qui pourrait se manifester dans notre vie. Ta parole nous promet dans le psaume 91 que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nous choisissons de nous réfugier sous ton abri aujourd'hui, Seigneur, en sachant que ta protection est parfaite et complète. Père céleste, je te demande de nous protéger contre toutes les œuvres du malin. L'ennemi rôde autour de nous, cherchant à nous dévorer, mais je sais que tu es plus puissant que lui.
Ta parole dit que celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Alors Seigneur, je te demande de dresser une muraille de feu autour de nous, une barrière infranchissable contre toute attaque de l'ennemi. Que ces flèches ne puissent pas nous atteindre et que ces plans soient réduits à néant par ta puissance. Je prie aussi pour une protection spirituelle, Seigneur, que nos esprits, nos cœurs et nos pensées soient protégés contre toute forme de tentation, de confusion, de doute ou de désespoir. Que nous soyons fermement ancrés dans ta parole et que nous ne soyons pas ébranlés par les mensonges de l'ennemi. Seigneur, garde nos esprits dans la paix parfaite, cette paix que tu promets à ceux qui gardent leurs pensées fixées sur toi. Protège aussi nos relations, Seigneur. Que l'amour, la paix et l'harmonie règnent dans nos foyers et nos communautés. Protège nos relations familiales, professionnelles et amicales de toute division, conflit ou méfiance. Que l'ennemi ne puisse pas semer la discorde ou la haine parmi nous. Aide-nous à être des artisans de paix, à toujours rechercher l'unité et la réconciliation, car c'est là que ta bénédiction repose. Seigneur, je te demande également de nous protéger de la peur et de l'anxiété. Parfois, les dangers qui nous entourent peuvent sembler si nombreux que nous sommes tentés de céder à la peur. Mais ta parole nous dit que tu n'as pas donné un esprit de peur, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Alors, Seigneur, remplace toute peur dans nos cœurs par ta paix et toute anxiété par ta joie. Que nous sachions sans aucun doute que tu es avec nous et que nous n'avons rien à craindre. Je te prie également pour la protection de notre avenir, Seigneur. Nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons que tu tiens nos vies entre tes mains. Protège nos projets, nos rêves et nos espoirs. Que nous puissions marcher dans tes plans parfaits pour nos vies, sachant que tes plans sont des plans de paix et non de malheur, des plans pour nous donner un avenir et de l'espérance. Que rien ni personne ne puisse voler les bénédictions que tu as préparées pour nous. Seigneur, nous te demandons de bénir le travail de nos mains aujourd'hui. Que tout ce que nous entreprenons soit couronné de succès, non par nos propres forces, mais par ta faveur divine. Bénis nos efforts, nos initiatives et nos projets. Que nous prospérions dans tout ce que nous faisons, car nous te reconnaissons comme la source de toute bénédiction et de toute provision. Que nous soyons des canaux de ta bénédiction pour ceux qui nous entourent et que nous reflétions ton amour et ta grâce dans tout ce que nous faisons. Enfin, Seigneur, je te demande de nous accorder ta sagesse et ton discernement pour naviguer dans cette journée. Protège-nous des mauvais choix, des décisions hâtives ou imprudentes et des erreurs qui pourraient nous éloigner de ton plan parfait. Donne-nous la sagesse de faire les bons choix, les choix qui honorent ton nom et qui nous conduisent vers tes bénédictions. Père céleste, je sais que tu es un Dieu fidèle et que tu entends toujours les prières de tes enfants. Je te remercie d'avance pour ta protection divine sur ma vie, sur celle de ma famille et sur tout ce que nous entreprenons. Merci pour tes anges qui nous gardent, pour ton sang qui nous couvre et pour ta présence qui nous entoure. Que cette journée soit marquée par ta protection et tes bénédictions et que nous marchions dans ta paix, sachant que tu es avec nous à chaque instant. Tu es le Dieu tout-puissant, l'Alpha et l'Oméga, celui qui ouvre les portes et qui bénit au-delà de nos attentes. Seigneur, en ce matin, je te demande de bénir cette journée qui commence, que chaque heure, chaque instant de cette journée soit rempli de ta faveur, de ta présence et de tes bénédictions divines. Seigneur, je te demande d'ouvrir pour moi et ma famille les portes de l'abondance et de la prospérité. Nous savons que tout ce que nous avons vient de toi et que tu es la source de toute bénédiction. C'est pourquoi je te demande en ce jour, Seigneur, de faire pleuvoir tes bénédictions sur nos vies. Ouvre les cieux et déverse sur nous ton abondance. Que nous soyons bénis dans notre travail, dans nos études, dans nos projets et dans tout ce que nous entreprenons. Je te prie, Seigneur, de bénir chaque effort que nous déployons et de couronner de succès tout ce que nous mettons en œuvre. Père céleste, je sais que sans ta main puissante sur nos vies, nos efforts sont vains.
Mais avec toi, Seigneur, tout est possible. C'est pourquoi je te demande de bénir nos actions aujourd'hui. Que chaque tâche que nous accomplissons soit remplie de ta grâce et de ta faveur. Que nos projets soient alignés avec ta volonté parfaite et que nous puissions voir ta main à l'œuvre dans tout ce que nous faisons. Seigneur, que ton esprit de sagesse nous accompagne tout au long de cette journée, afin que nous puissions prendre des décisions éclairées et agir avec discernement en toutes choses. Je te prie aussi, Seigneur, pour la santé et la force nécessaires pour affronter cette journée. Que nos corps soient en parfaite santé, renouvelés par ta puissance divine. Que nous ayons l'énergie nécessaire pour accomplir toutes nos tâches, que ce soit au travail, à la maison ou à l'école. Que chaque personne dans ma famille soit en bonne santé, préservée de toute maladie ou faiblesse. Seigneur, fortifie nos corps et nos esprits, afin que nous soyons efficaces dans tout ce que nous faisons, et que nous puissions honorer ton nom à travers nos actions. Seigneur, je te demande de bénir cette journée avec ta paix divine. Dans un monde rempli de stress, d'anxiété et de chaos, je te prie de nous accorder ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence. Que nous soyons enveloppés de ta tranquillité, même au milieu des situations difficiles. Que rien ne puisse troubler notre paix intérieure, car nous savons que tu es en contrôle de toutes choses. Que ta paix règne dans nos cœurs, dans nos foyers, dans nos lieux de travail et dans toutes nos relations. Que nous soyons des porteurs de paix pour ceux qui nous entourent, et que nos actions reflètent ton amour et ta grâce. Père, je te demande aussi de remplir cette journée de ton amour, que nous puissions ressentir ton amour inconditionnel à chaque instant. Que ton amour nous réchauffe et nous inspire à aimer les autres de la même manière. Que nos cœurs soient remplis de compassion, de bonté et de générosité envers ceux qui nous entourent. Aide-nous à être des instruments de ton amour, apportant réconfort, soutien et encouragement à ceux qui en ont besoin. Je te prie également, Seigneur, de remplir cette journée de ta joie. Ta parole dit que la joie du Seigneur est notre force, et je te demande de nous donner cette joie divine qui ne dépend pas des circonstances. Que nous puissions trouver notre joie en toi, en sachant que tu es avec nous à chaque instant. Que ta joie soit notre force pour traverser les défis de la journée avec confiance et courage. Que nous soyons remplis de cette joie qui rayonne et qui touche les vies des autres autour de nous. Seigneur, bénis également nos relations en ce jour. Que nos interactions avec nos collègues, nos amis, nos voisins et notre famille soient empreintes de ta bienveillance et de ton amour. Que nous soyons des artisans de paix et des porteurs de lumière dans toutes nos relations. Aide-nous à toujours rechercher l'unité et la compréhension, à pardonner rapidement et à aimer inconditionnellement, tout comme tu nous aimes. Que nos paroles soient empreintes de douceur et de sagesse, et que nous soyons une source de bénédiction pour tous ceux que nous rencontrons aujourd'hui. Père céleste, je te demande de bénir les finances de chaque personne qui prie avec moi ce matin. Que nous ne manquions de rien, car tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Ouvre les portes de l'abondance financière et pourvois à tous nos besoins selon tes richesses infinies. Que chaque foyer soit béni avec suffisamment de ressources pour subvenir à ses besoins et que nous ayons toujours de quoi partager avec les autres. Aide-nous à être de bons intendants des bénédictions financières que tu nous accordes et à utiliser nos ressources pour ta gloire. Seigneur, je te prie également pour la protection tout au long de cette journée, que ta main puissante nous garde à chaque instant, que nous soyons protégés de tout mal, de tout danger, de toute attaque de l'ennemi. Envoie tes anges pour veiller sur nous, pour nous protéger dans nos allées et venues, que nous soyons à l'abri des accidents, des maladies, des pièges de l'ennemi et de tout ce qui pourrait nuire à notre bien-être. Seigneur, couvre-nous de ton sang précieux et entoure-nous de ta protection divine. Seigneur, je te remercie d'avance pour les bénédictions que tu as préparées pour cette journée. Merci pour ta fidélité, merci pour ton amour, merci pour ta grâce qui nous accompagne chaque jour. Je sais que tu es un Dieu bon, un Dieu fidèle, et que tu tiens tes promesses. Alors,
je te rends grâce pour tout ce que tu feras aujourd'hui. Que cette journée soit un témoignage de ta bonté et de ta fidélité. Père céleste, que ta bénédiction repose sur cette journée du début jusqu'à la fin. Que nous soyons bénis lorsque nous sortons et bénis lorsque nous rentrons. Que chaque endroit où nous posons les pieds soit béni par ta présence. Que nous soyons une bénédiction pour les autres et que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui prospère sous ta main. Je te remercie, Seigneur, pour ta présence constante dans nos vies. Je te remercie parce que je sais que tu es avec nous en ce jour et que rien ne peut nous séparer de ton amour. Que cette journée soit marquée par ta protection, ta provision, ta sagesse, ta paix et ta joie. Nous remettons tout entre tes mains, Seigneur, et nous attendons avec foi et anticipation de voir tes merveilles se manifester tout au long de cette journée. Seigneur, nous savons que chaque jour apporte ses défis, mais nous savons aussi que tu es avec nous à chaque instant. Peu importe ce que cette journée nous réserve, nous plaçons notre confiance en toi. Nous déclarons ce matin que nous marchons par la foi et non par la vue. Nous croyons que tu es déjà en train de travailler dans les coulisses pour tourner chaque situation à notre avantage. Père céleste, remplis nos cœurs de ta sagesse pour que nous puissions faire les bons choix tout au long de cette journée. Aide-nous à discerner ta volonté dans chaque situation et à marcher dans l'obéissance à ta parole. Que nos pensées soient alignées avec les tiennes et que nous ne nous laissions pas distraire par les mensonges ou les tentations de l'ennemi. Seigneur, nous te prions aussi pour notre famille et nos proches. Que ta main protectrice repose sur eux aujourd'hui. Garde-les sous ta protection divine, loin de tout danger. Que ta paix règne dans nos foyers et que nous soyons un témoignage de ton amour et de ta grâce auprès de ceux qui nous entourent. Nous nous remettons entre tes mains, Seigneur, sachant que tu es fidèle et que tu prends soin de chacun de nous. Merci pour ta fidélité, merci pour ton amour, merci pour ta protection constante. Que cette journée soit marquée par ta présence et que nous ressentions ta paix en chaque moment. Nous te demandons tout cela, Père céleste, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Amen. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, es-tu si loin? Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, poursuit les pauvres. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, et je suis pour toujours à l'abri du malheur ». Sa bouche ne fait que maudire, ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux et, dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Ses yeux épient les faibles. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Oui, il se met en embuscade pour attraper le pauvre. Il attrape le pauvre en l'attirant dans son filet. Alors le faible se courbe et chancelle, puis tombe vaincu par sa force. Il se dit « Dieu oubliera vite, il ne regarde pas par là. D'ailleurs, il ne voit jamais rien. Lève-toi, Éternel, Dieu intervient, et n'oublie pas les malheureux. Pourquoi donc le méchant se moque-t-il de toi? Et pourquoi se dit-il « Dieu ne demande pas de compte ?» Pourtant, toi, tu vois bien la peine et la souffrance. Tu veilles pour tout prendre en main. Le faible s'abandonne à toi, tu viens en aide à l'orphelin. Abat la force du méchant, ce criminel, et fais-le rendre compte du mal qu'il a commis pour qu'il n'en reste plus de traces. L'Éternel est roi à jamais, et les peuples païens disparaîtront de sur sa terre. Éternel, tu entends les attentes des affligés. Tu leur redonnes du courage et tu prêtes l'oreille, pour faire droit à l'orphelin ainsi qu'à l'opprimé, et pour que l'homme, cette créature terrestre, cesse de semer la terreur. Psaume 58. Vraiment,
Est-ce en vous taisant que vous rendez la justice? Jugez-vous les hommes en toute droiture? Non, vous commettez sciemment l'injustice. Vous propagez sur la terre la violence de vos mains. Dès le ventre maternel, les méchants s'écartent du chemin. Depuis leur naissance, les menteurs s'égarent. Ils sont venimeux comme des serpents. Ils se bouchent les oreilles comme la vipère sourde qui n'écoute pas la voix des charmeurs et de l'enchanteur expert dans son art. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, arrache les crocs de ces lions. Que ces gens-là disparaissent comme les eaux qui s'écoulent. Rends leurs flèches sans effet quand ils tirent de leur arc. Qu'ils périssent comme la limace qui fond tout en se mouvant. Comme les enfants mort-nés qu'ils ne voient pas le soleil. Et avant que leurs épines ne deviennent des buissons, qu'elles soient vertes ou sèches, qu'un tourbillon les emporte. Pour le juste, quelle joie de voir les méchants punis. Dans leur sang, il se lavera les pieds. Et les hommes pourront dire, oui, ceux qui sont justes trouvent une récompense. Il y a un Dieu qui exerce la justice sur la terre. Psaume 59. Ô mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Mets-moi à l'abri sur les hauteurs, hors de portée de mes agresseurs. Délivre-moi de ces gens aux agissements iniques, et viens me sauver de ces hommes sanguinaires. Car les voici qui me guettent, des hommes cruels contre moi complotent, sans que j'aie commis de faute, sans que j'aie péché, Éternel. Sans que j'aie fait aucun mal, voici qu'ils accourent et qu'ils se préparent. Réveille-toi, viens à moi et regarde. Éternel, ô Dieu des armées célestes, toi, Dieu d'Israël, interviens pour punir tous ces païens. N'aie pas de pitié pour ces traîtres malfaisants. Le soir, ils reviennent, en grondant comme des chiens, rôdant autour de la ville. Ils ont la bave à la bouche, leurs propos sont des épées. Ils se disent, qui peut nous entendre? Mais toi, Éternel, tu ris de ces gens, tu te moques de tous ces païens. Toi qui es ma force, c'est vers toi que je regarde. Oui, Dieu est ma forteresse. Dieu qui m'aime viendra au-devant de moi. Dieu m'offrira en spectacle tous mes ennemis. Ne les extermine pas, de peur que mon peuple oublie, mais, par ta puissance, secoue-les, renverse-les, toi qui es Seigneur, notre bouclier. Toutes leurs paroles ne sont que péchés, qu'ils soient pris au piège de leur propre orgueil, pour tous leurs mensonges et pour leurs malédictions. Détruis-les dans ta colère, détruis-les qu'ils ne soient plus. Alors on saura que Dieu règne sur Jacob jusqu'aux confins de la terre. Le soir, ils reviennent en grondant comme des chiens, rôdant autour de la ville. Ça et là, ils errent en quête de proie. S'ils ne sont pas rassasiés, ils y passeront la nuit. Moi, je chanterai ta force et, dès le matin, j'acclamerai ton amour, car tu es pour moi une forteresse. Tu es mon refuge quand je suis dans la détresse. Je veux donc te célébrer par mes chants, toi qui es ma force. Oui, Dieu est ma forteresse. C'est un Dieu qui m'aime. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, ne jalouse pas ceux qui font le mal, car rapidement, comme l'herbe au champ, ils seront fauchés et se faneront comme la verdure. Mets en l'Éternel toute ta confiance, fais ce qui est bien, et dans le pays tu demeureras et tu jouiras de bons pâturages en sécurité. En Dieu, mets ta joie, et il comblera les vœux de ton cœur. C'est à l'Éternel qu'il te faut remettre ta vie tout entière. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à midi. Demeure en silence devant l'Éternel. Attends-toi à lui, ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leurs entreprises en mettant en œuvre de mauvais desseins. Laisse la colère, calme ton courroux, ne t'irrite pas, car, en fin de compte, tu ferais le mal. Or, qui fait le mal sera retranché. Mais ceux qui comptent sur l'Éternel auront le pays comme possession. D'ici peu de temps, finis le méchant. Tu auras beau le chercher, il ne sera plus. Mais ceux qui sont humbles auront le pays comme possession et ils jouiront d'une grande paix. Le méchant complote pour faire du tort au juste. Il grince des dents contre lui. Pourtant l'Éternel se moque de lui, car il voit venir le jour de sa perte. Les méchants tirent l'épée,
Ils bandent leur arc pour tuer le pauvre et le défavorisé, et pour égorger tous les gens qui suivent la voie droite. Mais leur propre épée leur transpercera le cœur, et quant à leurs arcs, ils seront brisés. Le peu que possède celui qui est juste vaut bien mieux que la richesse de nombreux méchants. Les méchants verront leur pouvoir brisé, mais l'Éternel reste le soutien des justes. L'Éternel tient compte de ce qu'est la vie des gens sans reproche, et leur patrimoine demeure à jamais. Pour eux, pas de honte au temps du malheur, et, dans les jours de famine, ils auront de quoi se rassasier. Les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme les fleurs des prés. Ils disparaîtront, comme une fumée, ils s'évanouiront. Le méchant emprunte, mais il ne rend pas. Le juste a pitié, il est généreux. Ceux que Dieu bénit auront le pays comme possession, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Lorsque la conduite de quelqu'un lui plaît, l'Éternel lui donne d'affermir sa marche dans la vie. Il peut trébucher, mais il ne s'écroule pas. L'Éternel le tient par la main. Depuis ma jeunesse jusqu'à mon âge avancé, jamais je n'ai vu celui qui est juste être abandonné, ni ses descendants mendier leur pain. Tout au long des jours, il a compassion et il prête aux autres. Ses enfants seront en bénédiction. Évite le mal, accomplis le bien. Tu demeureras pour toujours, car l'Éternel aime la droiture et il n'abandonne pas ceux qui lui sont attachés. Mais les malfaisants seront supprimés, la postérité de tous les méchants sera retranchée, tandis que les justes auront le pays comme possession. Ils l'habiteront éternellement. Des paroles sages sortent de la bouche de ceux qui sont justes, et leur langue parle selon la droiture. Ils ont dans leur cœur la loi de leur Dieu, et ils ne trébuchent pas. Le méchant épie le juste, il cherche à le mettre à mort. L'Éternel ne le livre pas en son pouvoir, il ne le laissera pas être condamné dans un jugement. Attends-toi à l'Éternel, règle ta conduite selon ce qu'il a prescrit. Il t'honorera par la possession du pays. Tu verras comment tous les malfaisants seront retranchés. J'ai vu le méchant dans sa violence, croître comme un arbre florissant bien enraciné sur son sol natal. Puis je suis passé par là. Voici qu'il n'est plus. Et j'ai eu beau le chercher, il est introuvable. Considère l'homme intègre, oui, observe l'homme droit. Alors tu constateras que l'homme de paix a un avenir. Au contraire, les rebelles seront détruits tous ensemble, et les méchants n'auront plus aucun avenir. Le salut des justes vient de l'Éternel, et il est leur forteresse au jour de détresse. Il leur vient en aide, et il les délivre. Il les fait échapper aux méchants et les sauve, car ils ont cherché leur refuge en lui. Psaume 55. Ô Dieu, écoute ma prière, ne te dérobe pas lorsque je te supplie. Prête-moi attention et réponds-moi. Abattu, je gémis. Le trouble m'envahit. Je suis troublé quand j'entends les propos de l'ennemi, quand je vois l'oppression qu'imposent les méchants. Les gens m'accablent de leurs méfaits. Avec colère, ils me pourchassent. Mon cœur se serre dans ma poitrine. La terreur de la mort vient m'assaillir. Des craintes et des tremblements m'ont envahi. Je suis saisi d'horreur. Alors je dis, « Ah, si j'avais les ailes de la colombe, je prendrais mon envol pour trouver un refuge. Je m'enfuirais bien loin d'ici pour demeurer dans le désert. Je gagnerais en hâte un sûr abri contre le vent impétueux de la tempête. Ô Seigneur, réduis à néant et brouille leur langage, car je ne vois dans la cité que violence et dissension qui rôdent nuit et jour sur ses remparts. Des malheurs, des misères sont dans son sein. Des forces destructrices agissent dans ses murs. L'oppression et la tromperie ne quittent pas ces grandes places. Si c'était l'ennemi qui venait m'insulter, je le supporterais. Si celui qui me hait s'élevait contre moi, je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, toi qui es un homme de mon rang, toi mon intime, qui m'es si familier, avec qui je prenais plaisir à échanger des confidences, quand nous allions ensemble avec la foule dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, que, vivants, ils descendent dans le séjour des morts. Car la méchanceté habite leur demeure jusqu'au fond de leur cœur. Moi, j'en appelle à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin, à midi, je me répands en plaintes et en gémissements. Il m'entendra et me rendra la paix, il me délivrera du combat qu'on me livre. Car ils sont très nombreux à s'opposer à moi. Oui, Dieu entend, il les humiliera. Depuis toujours, il règne.
Eux ne s'amendent pas, ils ne craignent pas Dieu. Cet homme, lui, s'en prend à ses alliés, il viole ses engagements scellés par une alliance. Sa bouche est pleine de douceur, plus onctueuse que la crème, mais la guerre est tapie tout au fond de son cœur. Ses propos sont plus doux que l'huile, pourtant ce sont des épées nues. Rejette ton fardeau sur l'Éternel, il prendra soin de toi. Il ne laissera pas le juste s'écrouler pour toujours. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans le puits de la destruction. Ces hommes fourbes et sanguinaires n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je me confie en toi. Psaume 103. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Que tout ce que je suis bénisse le Dieu saint. Que tout mon être bénisse l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne tous tes péchés, c'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe. C'est lui qui te couronne d'amour, de compassion, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel œuvre pour la justice et il défend les droits de tous les opprimés. Il a révélé à Moïse de quelle façon il agit et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est compatissant et miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis, il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant son amour est intense en faveur de ceux qui le craignent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est rempli de tendresse pour ses enfants, l'Éternel est plein de tendresse en faveur de ceux qui le craignent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il tient compte du fait que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe. Lui, il fleurit comme une fleur des champs. Qu'un vent souffle sur elle, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. L'amour de l'Éternel est là depuis toujours et durera toujours en faveur de ceux qui le craignent. Il ne cesse d'agir pour la justice en faveur des enfants, de leurs enfants, en faveur de ceux qui restent fidèles à son alliance, de ceux qui tiennent compte de ses commandements pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône et il exerce son pouvoir royal sur l'univers entier. Bénissez l'Éternel, vous tous, ses anges à la force puissante, vous qui exécutez ses ordres, prompts à lui obéir. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être bénisse l'Éternel. Psaume 56. Aie pitié de moi, ô Dieu, car on me harcèle. À longueur de journée, on m'assaille, on me persécute. Oui, mes adversaires à longueur de jour me harcèlent, car ils sont nombreux ceux qui me combattent avec arrogance. Le jour où j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour sa parole, je mets ma confiance en lui et je n'ai pas peur. Que pourrait me faire de simples créatures terrestres? À longueur de jour, ils tordent ce que je dis, ils ne pensent qu'à me nuire. Postés à l'affût, ils m'épient et ils sont sur mes talons pour attenter à ma vie. Après ce méfait, échapperait-il? Dieu, que ta colère abatte ces gens. Toi, tu tiens le compte de chacun des pas de ma vie errante, et mes larmes même, tu les gardes dans ton outre. Leur compte est inscrit dans ton livre. Je t'appellerai, et mes ennemis battront en retraite. Alors je saurai que Dieu est pour moi. Je loue Dieu pour sa parole. Oui, pour sa parole, je loue l'Éternel. Je mets ma confiance en lui, et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire des humains? Ô Dieu, je veux accomplir les vœux que j'ai faits, et je veux t'offrir ma reconnaissance, car tu m'as délivré de la mort, tu as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, ô Dieu, et dans la lumière de la vie. Psaume 124. Si l'Éternel n'avait pas été avec nous, oui, qu'Israël le dise. Si l'Éternel n'avait pas été avec nous, lorsque des hommes nous ont attaqués, alors ils nous auraient engloutis tout vivants dans l'ardeur de leur rage déchaînée contre nous. Le flot nous aurait entraînés et le torrent nous aurait submergés. Alors des eaux tumultueuses auraient passé sur nous.
Béni soit l'Éternel, lui qui n'a pas permis que nous soyons une proie pour leurs dents. Nous avons pu nous échapper comme l'oiseau du filet des chasseurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours nous vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de te célébrer par des chants, ô Très-Haut, et de proclamer dès le point du jour ton amour, tout au long des nuits ta fidélité, sur la cithare à 10 cordes, sur le luth et sur la lyre. Ce que tu fais, Éternel, me remplit de joie, et j'acclamerai les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandioses, Éternel, que tes pensées sont profondes. L'insensé n'y connaît rien, le sot ne peut les comprendre. Si les malfaisants croissent comme l'herbe, si tous les méchants sont si florissants, c'est pour périr à jamais. Mais toi, tu es tout là-haut, Éternel, pour toujours. Car voici tes ennemis, Éternel, car voici tes ennemis périssent, et tous ceux qui font le mal seront dispersés. Mais tu me remplis de force, je suis comme un buffle, je me suis enduit d'huile fraîche. Je regarde tous mes détracteurs, j'entends tous mes adversaires qui s'emploient au mal. Car les justes poussent comme le palmier, ils grandissent comme un cèdre du Liban. Bien plantés dans la demeure de l'Éternel, ils fleurissent sur les parvis du temple de notre Dieu. Ils seront féconds jusqu'en leur vieillesse, et ils resteront pleins de sève et de vigueur. Ils proclameront combien l'Éternel est droit. Il est mon rocher, on ne trouve en lui aucune injustice. Psaume 69. Ô mon Dieu, sauve-moi, j'ai de l'eau jusqu'au cou. Dans une boue profonde, je m'enlise, sans point d'appui. Me voici descendu au plus profond des eaux, un fort courant m'emporte. Je m'épuise à crier, mon gosier est brûlant. Mes yeux se sont usés à attendre mon Dieu. Car ceux qui me haïssent sans la moindre raison ont dépassé le nombre des cheveux de ma tête. Ils sont puissants, mes ennemis menteurs, qui veulent me détruire. Je dois restituer ce que je n'ai pas extorqué. Ô Dieu, tu sais comme j'ai été insensé, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Qu'ils ne soient pas dans la honte à cause de moi, ceux qui ont mis leur espérance en toi. Ô Éternel, ô Seigneur des armées célestes, que ceux qui se tournent vers toi ne soient pas à cause de moi remplis de confusion, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre et que la confusion me couvre le visage. Me voilà devenu étranger pour mes frères et comme un inconnu pour les fils de ma mère. L'amour que j'ai pour ta maison est en moi comme un feu qui me consume, et les insultes des hommes qui t'insultent sont retombées sur moi. Quand je pleure et je jeûne, je reçois des insultes. Je me revêts d'une toile de sac et je deviens pour eux un objet de risée. Les gens qui sont assis sur la place publique aux portes de la ville et les buveurs d'alcool font de moi leur chanson. Quant à moi, je t'exprime ma prière. Ô Éternel, n'est-ce pas le moment de montrer ta faveur? Exauce-moi, ô Dieu, dans ton immense amour et sauve-moi dans ta fidélité. Tire-moi de la boue, que je n'enfonce pas. Viens donc me délivrer de ceux qui me haïssent et des profondes eaux. Que je ne sois pas emporté par le fort courant d'eau et que l'abîme ne m'engloutisse pas. Que le gouffre béant ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, ton amour est si bon. Dans ta grande compassion, occupe-toi de moi. Ne te détourne plus de moi, ton serviteur. Je suis dans la détresse, réponds-moi sans tarder. Approche-toi de moi, viens me sauver la vie. Oui, viens me libérer, car j'ai des ennemis. Toi, tu sais comme je subis l'opprobre, quelle est ma honte et mon ignominie. Ils sont là, devant toi, tous mes persécuteurs. L'opprobre me brise le cœur, je ne m'en remets pas. J'espère un geste de sympathie en ma faveur, mais mon attente est vaine. Quelqu'un qui me console, mais je n'en trouve pas. Ils ont mis du poison dans le pain que je mange. Pour étancher ma soif, ils m'offrent du vinaigre. Que leur banquet devienne un piège devant eux. Que leur tranquillité soit comme un traquenard. Que leurs yeux s'obscurcissent au point de ne plus voir. Fais-leur courber le dos continuellement. Que ton indignation se déverse sur eux. Que ta colère ardente les atteigne. Que les lieux où ils campent soient dévastés. Que leur demeure soit privée d'habitants. Ils se sont acharnés sur celui que tu as frappé. Ils se sont répandus en commérage sur les malheurs de ceux que tu avais blessés. Charge-les donc de tous leurs crimes, et qu'ils ne soient pas mis au bénéfice de ta justice.
Que leur nom soit rayé du livre des vivants, qu'ils ne soient pas inscrits parmi les justes. Je suis affligé et je souffre, mais ton secours, ô Dieu, me mettra à l'abri. Alors je te louerai, ô Dieu, dans mes cantiques, je dirai ta grandeur avec reconnaissance. Voilà, ô Éternel, qui te plaît plus qu'un bœuf ou qu'un taureau ayant sabots et cornes. Ô vous, les affligés, voyez, réjouissez-vous. Oui, vous qui vous tournez vers Dieu, que votre cœur soit vivifié, car l'Éternel entend les cris des défavorisés. Il ne méprise pas ceux qui lui appartiennent quand ils sont en prison. Que le ciel et la terre entonnent ses louanges et que les mers l'acclament avec tout être qui s'y meut. Car Dieu viendra sauver la ville de Sion et il rebâtira les cités de Juda. On y habitera, on les possédera. Quant à la descendance des serviteurs de l'Éternel, elle en héritera et ceux qui l'aiment y feront leur demeure. Psaume 17. Ô Éternel, écoute ma requête, car elle est juste. Entends mon cri. Prête l'oreille à ma prière, prononcée sans duplicité. Viens prononcer le jugement qui me rendra justice. Que tes yeux voient où est le droit. Examine mon cœur, observe-moi la nuit, éprouve-moi, tu ne trouveras rien à reprocher en moi. J'ai décidé de ne pas pécher en parole, et quoi que fassent les autres hommes, je me suis bien gardé, conformément à tes paroles, de marcher sur la route des méchants. Je me suis tenu fermement à la voie que tu as tracée, et mes pieds n'ont pas chancelé. Dieu, je t'appelle car tu réponds. Prête l'oreille, écoute-moi. Fais resplendir l'immensité de ton amour, toi qui délivres des agresseurs ceux qui comptent sur ton intervention. Garde-moi comme la prunelle de tes yeux. Cache-moi bien à l'abri sous tes ailes, loin des ennemis qui s'acharnent contre moi et loin des méchants qui me cernent. Ils s'enferment dans leur graisse et ils ont l'arrogance à la bouche. Ils sont sur mes pas. Déjà ils m'encerclent, ils sont aux aguets pour me terrasser, comme un lion prêt à déchirer, comme un fauve en embuscade. Lève-toi, ô Éternel, et affronte-les. Fais-les s'incliner et délivre-moi de tous ces méchants par ton glaive. Délivre-moi de ces hommes par ton intervention éternelle. Que des hommes de ce monde je sois délivré. Leur seule part est en cette vie. Quant à ceux que tu chéris, tu combleras leurs aspirations. Leurs enfants seront bien rassasiés et ils auront des biens à léguer à leurs descendants. Pour ma part, lorsqu'il m'aura été fait justice, je contemplerai ta face et, à mon réveil, je pourrai me rassasier de la vue de ton image. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est ma forteresse, il protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me nuire, ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage, oui,
attends-toi à l'Éternel. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis une injustice, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, lève-toi, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, entre en action en ma faveur, toi qui as établi le droit. Que les peuples s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier, il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge qui, chaque jour, fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein de quoi répandre la misère et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans la fosse qu'il a faite, c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 109. Dieu, toi que je loue, ne reste pas silencieux, car des gens méchants ouvrent contre moi leur bouche empreinte de tromperie, et ils tiennent contre moi des propos menteurs. Ils m'entourent de paroles que la haine inspire. Sans cause, ils me font la guerre. Pour prix de mon amitié, ils m'ont accusé, tandis que moi, je suis en prière. Ils me font du mal pour le bien que je leur fais, et mon amitié est payée de haine. Soumets-le à un méchant, qu'un accusateur se tienne à sa droite, que lors de son jugement, il soit déclaré coupable, que sa prière serve à le condamner, que ses jours soient abrégés, qu'un autre prenne sa charge, que ses fils soient orphelins, que sa femme reste veuve, que ses enfants soient errants, qu'ils mendient leur pain et qu'ils soient réduits à quémander loin de leur demeure en ruine, que le créancier prenne tout son bien, que des étrangers ravissent le produit de son labeur, qu'il n'y ait personne qui lui manifeste de la bienveillance et qui ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et qu'à la génération suivante, leur nom disparaisse. Que le péché de ses pères soit pris en compte par l'Éternel, que les fautes de sa mère ne soient jamais effacées, que l'Éternel constamment les ait en ligne de mire, que leurs souvenirs soient extirpés de la terre, car cet homme ne s'est jamais appliqué à agir avec bonté, et il a persécuté le pauvre, le démuni, l'homme au cœur brisé, jusqu'à le faire mourir. Il aimait maudire, que la malédiction vienne le frapper. Il refusait de bénir, que la bénédiction fuit loin de lui. Puisqu'il endossait la malédiction comme un vêtement, qu'elle le pénètre comme ferait l'eau, et qu'elle entre en lui jusque dans ses os comme ferait l'huile. Qu'elle l'enveloppe comme un vêtement, comme une ceinture sans cesse attachée autour de ses reins. Que ce soit ainsi, que l'Éternel paie mes accusateurs et ceux qui me calomnient. Et toi, Éternel Seigneur, interviens en ma faveur en vue de ta renommée. Toi dont l'amour est si bon, viens me délivrer. Je suis affligé et pauvre, et mon cœur est déchiré au-dedans de moi. Comme l'ombre qui s'étire, je m'évanouis. Et l'on me secoue comme on le ferait d'une sauterelle. Mes genoux flageolent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour ces gens un sujet de raillerie. Dès qu'ils m'aperçoivent, ils hochent la tête. À l'aide, Éternel, mon Dieu, sauve-moi dans ton amour. Que mes ennemis puissent reconnaître que c'est toi seul, Éternel, toi seul qui as fait cela. Ils peuvent maudire, toi, tu béniras.
Ils se dressent contre moi, ils seront couverts de honte, et ton serviteur sera dans la joie. Que ceux qui m'accusent soient couverts de déshonneur, qu'ils soient revêtus de honte comme d'un manteau. Je célébrerai l'Éternel à pleine voix, et je le glorifierai parmi les foules nombreuses, car il se tient aux côtés du pauvre pour le délivrer de ceux qui l'assignent en justice. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 81. Lancez des cris d'allégresse vers Dieu notre force. Acclamez joyeusement le Dieu de Jacob. Entonnez un chant, faites résonner le tambourin. Pincez la lyre harmonieuse, jouez sur le luth. Embouchez le corps au début du mois, à la pleine lune, au grand jour de fête. C'est la loi pour Israël. C'est une ordonnance du Dieu de Jacob. Et c'est un décret qu'il établit pour Joseph quand il attaqua le pays d'Égypte. J'entends un langage que je ne connaissais pas. J'ai déchargé ses épaules du fardeau et ses mains sont libérées de la corvée des corbeilles. Tu étais dans la détresse, tu as appelé, alors je t'ai délivré. Je t'ai répondu, caché au sein du tonnerre, et je t'ai mis à l'épreuve près des eaux de Mériba. Écoute, ô mon peuple, je t'avertirai. Ah, si seulement tu m'écoutais, Israël. Tu n'auras chez toi aucun autre Dieu, tu n'adoreras aucun des dieux étrangers. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte. Ouvre largement ta bouche, je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël n'a pas voulu de moi. Alors je les ai laissés aller selon leur cœur obstiné. Ils n'ont fait que suivre leurs propres idées. Si mon peuple m'écoutait, et si Israël marchait sur les voies que j'ai prescrites, je ferais en un instant plier tous ses ennemis, et je tournerai ma main contre ceux qui les oppriment. Et ceux qui haïssent l'Éternel lui seraient assujettis. Le temps de leur soumission durerait toujours. Je nourrirai Israël de fleurs de froment, et je le rassasierai du miel d'abeilles sauvages. Psaume 68. Que Dieu se lève, et voici, ses adversaires sont dispersés, ses ennemis fuient devant lui. Tu les dissipes comme une fumée se dissipe, comme la cire qui fond au feu. Ainsi périssent devant Dieu tous les méchants. Alors les justes se réjouiront, et ils seront dans l'allégresse devant Dieu. Oui, ils seront remplis de joie. Chantez à Dieu, louez-le par vos chants. Frayez la voix de celui qui chevauche les nuées. Son nom est l'Éternel. Exultez de joie devant lui. Il est le père des orphelins, le défenseur des veuves. Oui, tel est Dieu dans sa sainte demeure. Dieu accorde aux gens seuls une famille. Il donne aux prisonniers de sortir libres, dans la joie. Seuls les rebelles sont confinés dans un désert aride. Ô notre Dieu, quand tu sortis en tête de ton peuple, quand tu marchas dans le désert. La terre alors trembla, le ciel fondit en eau, devant Dieu, le Dieu du mont Sinaï, devant Dieu, le Dieu d'Israël. Tu répandis, ô Dieu, une pluie bienfaisante, pour affermir le peuple qui t'appartient alors qu'il était épuisé. Ton peuple habite dans le lieu que tu as préparé, ô Dieu, dans ta bonté, pour que les pauvres s'y installent. Le Seigneur dit un mot, et aussitôt les messagères d'une bonne nouvelle font une armée nombreuse. Les rois des armées ennemies s'enfuient
et c'est la débandade. Celles qui sont restées à la maison partagent le butin. Allez-vous rester au repos auprès des bergeries? Les ailes de la colombe sont argentées et son plumage est jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant y dispersa les rois, il neigeait sur le mont Salmon. Vous, montagnes sublimes, monts du Bassan, monts aux cimes nombreuses, monts du Bassan, pourquoi jalousez-vous, monts aux cimes nombreuses, le mont choisi par Dieu pour résidence? Néanmoins, l'Éternel y habitera pour toujours. Les chars de Dieu sont innombrables, il y en a des milliers, et l'Éternel est parmi eux. Il est venu du Sinaï jusqu'à son sanctuaire. Tu es monté sur la hauteur, tu as emmené des captifs, et tu as prélevé des dons parmi les hommes, et même parmi les rebelles, pour ta demeure, Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur jour après jour, car il nous prend en charge, ce Dieu qui est notre Sauveur. Dieu est pour nous un Dieu qui sauve. L'Éternel, le Seigneur, peut nous délivrer de la mort. Mais Dieu fracassera le crâne de ses ennemis, la tête chevelue des hommes dont la conduite est coupable. Le Seigneur a déclaré, « Des monts du Bassan, je les ramènerai des profondeurs marines, afin que tu baignes tes pieds dans le sang de ses ennemis et que tes chiens prennent leur part à la curée. » On voit arriver ton cortège, ô Dieu, oui, le cortège de mon Dieu, mon roi dans le lieu saint. Les chanteurs sont en tête, les musiciens en queue, ils viennent au milieu de jeunes filles, battant du tambourin. Bénissez Dieu dans vos rassemblements, bénissez le Seigneur, vous, issus d'Israël. En tête marche Benjamin, le plus petit, puis les chefs de Juda avec leurs grandes troupes, les chefs de Zabulon et ceux de Nephtali. Ton Dieu a décidé de te prodiguer de la force. Veuille accomplir avec puissance, ô Dieu, tes œuvres envers nous, depuis ton sanctuaire qui domine Jérusalem. Des rois t'y apporteront leurs présents. Menace-le, le crocodile qui se tapit parmi les joncs, de même que le troupeau des taureaux avec les veaux des peuples, et qu'ils viennent se prosterner en offrant leurs lingots d'argent. Disperse-les, ces peuples aimant la guerre. De nobles messagers arrivent de l'Égypte, les Éthiopiens accourent, les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, louez le Seigneur par vos chants. Oui, chantez-en l'honneur de celui qui chevauche dans les cieux antiques, et qui fait résonner sa voix, une voix éclatante. Proclamez de Dieu la puissance. Il est majestueux au-dessus d'Israël, et sa puissance éclate dans les nuées. Que tu es redoutable, ô Dieu, depuis ton sanctuaire. Lui, il est le Dieu d'Israël, et il donne à son peuple force et puissance. Béni soit Dieu. Psaume 119. Heureux les hommes qui ont une conduite intègre et suivent dans leur vie la loi de l'Éternel. Heureux les hommes qui suivent ses préceptes et cherchent à lui plaire de tout leur cœur. Ils ne commettent pas le mal, ils suivent les chemins que Dieu leur a tracés. Tu as promulgué tes décrets pour qu'on les respecte avec soin. Que j'ai assez de fermeté pour observer tes ordonnances. Alors je n'aurai pas de honte lorsque je considérerai tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur en étudiant tes justes lois. J'observerai fidèlement tes ordonnances. Ne m'abandonne pas complètement. Comment, quand on est jeune, avoir une vie pure? C'est en se conformant à ta parole. Je veux te plaire de tout mon cœur. Ne permets pas que je dévie de tes commandements. Je garde ta parole tout au fond de mon cœur pour ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes ordonnances. Mes lèvres énumèrent toutes les lois que tu as prononcées. J'ai de la joie à suivre tes préceptes, autant que si je possédais tous les trésors. Je veux méditer sur tes directives et fixer mes regards sur les voies que tu traces. Je trouve un grand plaisir dans ce que tu prescris et je ne veux jamais oublier ta parole. Fais du bien à ton serviteur, accorde-moi de vivre, je me conformerai à ta parole. Ouvre mes yeux pour que je voie de ta loi les merveilles. Je suis étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Je brûle en tout temps du désir de connaître tes lois. Tu menaces ces orgueilleux maudits qui s'écartent de tes commandements. Délivre-moi du déshonneur et du mépris, car j'observe tes lois. Quand même des puissants délibéreraient contre moi,
ton serviteur encore méditerait tes ordonnances. Tes préceptes font mes délices, ils sont mes conseillers. Je suis collé à la poussière, sauve ma vie selon ce que tu as promis. Je t'ai exposé ma conduite et tu m'as répondu. Apprends-moi tes commandements. Fais-moi discerner le chemin tracé par tes décrets pour que je réfléchisse à tes prodiges. Je suis accablé de chagrin. Relève-moi conformément à ta parole. Détourne-moi du chemin du mensonge et, dans ta grâce, fais que je vive selon ta loi. J'ai choisi le chemin de la fidélité, je me conforme à tes décrets. Je me tiens attaché à tes édits. Épargne-moi la honte, ô Éternel. Je veux courir sur le chemin de tes commandements, car tu m'en donnes une large compréhension. Ô Éternel, enseigne-moi le chemin de tes ordonnances, et je le suivrai jusqu'au bout. Donne-moi du discernement, et j'obéirai à ta loi. Je la suivrai de tout mon cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements, car je m'y plais. Veuille incliner mon cœur vers tes enseignements plutôt que vers le profit matériel. Détourne mes regards des choses vaines, et fais-moi vivre dans les voies que tu as tracées. Accomplis pour ton serviteur ce que tu as promis en faveur de ceux qui te craignent. Écarte loin de moi la honte qui m'effraie. Tes lois ne sont-elles pas bonnes? J'ai une vraie passion pour tes commandements. Dans ta justice, sauve ma vie. Que ton amour, ô Éternel, s'étende jusqu'à moi et ton salut selon ce que tu as promis. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car j'ai mis ma confiance en ta parole. Ne laisse pas ma bouche s'écarter de la vérité, car je me fonde sur tes lois. J'observerai ta loi sans cesse et pour toujours. Alors je pourrai vivre dans la vraie liberté, car j'ai à cœur de suivre tes préceptes. Je parlerai de tes édits devant des rois sans éprouver de honte. Je ferai mes délices de tes commandements que j'aime. Je tends les mains vers tes commandements que j'aime. Je veux méditer sur tes ordonnances. Rappelle-toi ce que tu as dit à ton serviteur et qui m'a donné l'espérance. Dans ma misère, mon réconfort, c'est que ta parole me fera vivre. Des orgueilleux se sont moqués de moi sans aucune mesure. Je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens des ordonnances que tu nous as données jadis, ô Éternel, j'en suis réconforté. Je suis vivement indigné en voyant les méchants qui délaissent ta loi. Je fais de tes préceptes le sujet de mes chants dans mon lieu de séjour. La nuit, ô Éternel, je pense à toi, j'observerai ta loi. La part qui me revient, c'est de me conformer à tes commandements. Mon lot, ô Éternel, je le redis, c'est d'obéir à tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Oh, fais-moi grâce selon ce que tu as promis. J'ai réfléchi à ma conduite et je règle mes pas sur tes commandements. Je m'empresse sans différer d'obéir à tes lois. Les filets des méchants m'ont enserré sans que j'oublie ta loi. Au cœur de la nuit, je me lève afin de te louer à cause de tes justes lois. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, de ceux qui obéissent à tes décrets. Éternel, ton amour remplit la terre. Enseigne-moi tes ordonnances. Tu as traité avec bonté ton serviteur, conformément à ta parole, ô Éternel. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je me fie à tes commandements. Avant d'être humilié, je faisais fausse route, mais maintenant je me conforme à ta parole. Que tu es bon et bienfaisant, enseigne-moi tes ordonnances. Des orgueilleux inventent contre moi des mensonges, mais moi, de tout mon cœur, je suis fidèle à tes décrets. Leur cœur est insensible. Mais quant à moi, ta loi fait mes délices. Il m'était bon d'être affligé afin d'apprendre tes préceptes. La loi que tu as édictée est pour moi plus précieuse que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné et affermi. Accorde-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. En me voyant, ceux qui te craignent se réjouissent, car je me fie à ta parole. Je sais, ô Éternel, que tes décrets sont justes. Si tu m'as affligé, c'est par fidélité. Que ton amour soit ma consolation conformément à ta promesse envers ton serviteur. Témoigne-moi ta compassion pour que je vive, puisque ta loi fait mes délices. Honte à ces orgueilleux qui me maltraitent sans raison. Moi, je médite sur tes commandements. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent, ceux qui connaissent tes édits. Que mon cœur soit intègre pour suivre tes préceptes, afin que je ne sois pas dans la honte. Je languis après ton salut, je fais confiance à ta parole. Mes yeux s'épuisent à guetter ta parole. Je me demande, quand viendras-tu me consoler? Je suis semblable à une outre enfumée, pourtant je ne délaisse pas tes ordonnances. Combien ton serviteur a-t-il de jours à vivre? Quand viendras-tu juger ceux qui me persécutent?
Des orgueilleux m'ont creusé une trappe au mépris de ta loi. Tous tes commandements sont dignes de confiance. Mais on me persécute en disant des mensonges. Viens donc à mon secours. Encore un peu, et ils me terrassaient. Mais je n'ai pas abandonné tes ordonnances. Sauve ma vie dans ton amour, afin que j'obéisse à tes commandements. Éternel, ta parole est fondée dans le ciel et pour toujours, et ta fidélité demeure d'âge en âge. Tu as fondé la terre, elle subsiste. Selon tes ordres, tout subsiste aujourd'hui, et tout, dans l'univers, se tient à ton service. Si je n'avais pas fait de ta loi mes délices, j'aurais péri suite à mon affliction. Jamais je n'oublierai tes ordonnances, car c'est par elles que tu me vivifies. Je suis à toi, viens me sauver, car je m'applique à suivre tes préceptes. Des méchants préparent ma perte, moi, je reste attentif à tes édits. J'ai constaté que les choses parfaites ont toutes leurs limites, mais ton commandement est d'une très large portée. Oh, que j'aime ta loi, je la médite tout le jour. Ton commandement me rend sage plus que mes ennemis, car il m'accompagne toujours. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car je médite tes édits. Et j'ai plus de discernement que les vieillards, parce que j'obéis à tes commandements. Mes pas évitent tous les sentiers du mal pour obéir à ta parole. Je ne m'écarte pas des lois que tu établis, car tu m'enseignes. Que ta parole est douce à mon palais, elle est meilleure que le miel. J'ai du discernement grâce à tes ordonnances, c'est pourquoi je déteste tout sentier mensonger. Ta parole est comme une lampe qui guide tous mes pas, elle est une lumière éclairant mon chemin. J'ai promis solennellement, et je tiendrai promesse, d'obéir à tes justes lois. Je suis bien affligé. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta parole. Accueille avec faveur, ô Éternel, ma prière comme une offrande, et enseigne-moi tes décrets. Ma vie est sans cesse en danger, mais je n'oublie rien de ta loi. Des méchants m'ont tendu des pièges, mais je ne dévie pas de tes commandements. Tes décrets restent pour toujours mon bien précieux, et ils font la joie de mon cœur. J'ai pris la décision d'appliquer tes décrets pour toujours, jusqu'au bout. Je hais les indécis, et c'est ta loi que j'aime. Tu es mon refuge et mon bouclier, je fais confiance à ta parole. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez le mal, j'obéirai au commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, et je vivrai. Que mon espoir ne tourne jamais à ma confusion. Sois mon appui pour que je sois sauvé, je porterai toujours mon attention sur tes décrets. Ceux qui s'écartent de tes ordonnances, tu les rejettes tous, car leur dessein n'est que mensonge. Tu ôtes comme des scories tous les méchants qui vivent sur la terre, c'est pourquoi j'aime tes édits. L'effroi que tu m'inspires me fait frémir, je crains tes jugements. Mes actions ont été réglées par la droiture et la justice. Ne m'abandonne pas aux hommes qui m'oppriment. Prends en charge ton serviteur, pour faire son bonheur. Ne laisse pas des gens orgueilleux m'opprimer. Mes yeux s'épuisent à guetter ton secours et selon ta promesse, la manifestation de ta justice. Agis envers ton serviteur conformément à ton amour. Enseigne-moi tes ordonnances. Je suis ton serviteur. Accorde-moi l'intelligence afin que j'assimile tes décrets. C'est le moment d'agir, ô Éternel, car on viole ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements plus que l'or, oui, plus que l'or fin, oui. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances et je déteste tout sentier de mensonge. Tes lois sont des merveilles, aussi je les observe. Quand on découvre tes paroles, c'est la lumière. Les gens sans expérience y trouvent le discernement. J'ouvre la bouche et je soupire, tant je désire tes commandements. Regarde-moi et fais-moi grâce, selon ce qui est juste pour ceux qui t'aiment. Veuille affermir mes pas par ta parole et qu'aucun mal ne puisse m'asservir. Libère-moi de l'oppression des hommes et moi, je me conformerai à tes commandements. Montre-toi favorable envers ton serviteur, enseigne-moi tes ordonnances. Mes yeux répandent des flots de larmes, car on n'observe pas ta loi. Éternel, tu es juste, et tes décrets sont conformes à la droiture. Tu as fondé tes ordonnances sur la justice, et elles sont très sûres. Pour moi, je suis saisi de la plus vive indignation à l'égard de mes ennemis, car ils négligent tes paroles. Ta parole est pleinement éprouvée, c'est pourquoi ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé, mais je n'oublie pas tes préceptes. Ta justice est juste à jamais, ta loi est vérité. Je suis dans la détresse, l'angoisse me saisit, mais tes commandements font mes délices. La justice de tes édits est éternelle, donne-moi du discernement et je vivrai. Je t'invoque de tout mon cœur. Éternel, réponds-moi et j'observerai tes décrets.
Oui, je t'invoque, veuille me secourir, et moi, je me conformerai à tes édits. Je me lève avant l'aube pour implorer ton aide, je fais confiance à ta parole. Avant la fin des veilles de la nuit, mes yeux sont déjà éveillés pour méditer sur tes paroles. Dans ton amour, écoute-moi. Ô Éternel, sauve ma vie conformément à ta justice. Des gens aux desseins criminels me serrent de tout près. Ils se tiennent loin de ta loi. Mais toi, Éternel, tu es proche. Tous tes commandements sont vérité. Depuis longtemps, tes ordonnances m'ont appris que tu les as établies pour toujours. Considère mon affliction. Délivre-moi puisque je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause, délivre-moi et sauve-moi la vie selon ce que tu as promis. Le salut est loin des méchants, car ils négligent tes décrets. Ta compassion est grande, ô Éternel, sauve-moi donc la vie conformément à tes principes de justice. Mes ennemis, ceux qui me persécutent, sont innombrables, mais je ne dévie pas de tes édits. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'obéissent pas à ta parole. Mais considère combien j'aime tes ordonnances. Ô Éternel, dans ton amour, sauve ma vie. Ta parole, dans sa totalité, est vérité, et tout le droit que tu as établi dans ta justice est éternel. Sans raison, des puissants me persécutent, mais je ne tremble qu'à ta parole. Je fais ma joie de ta parole comme celui qui trouve un grand trésor, mais je hais le mensonge, je le déteste, et c'est ta loi que j'aime. 7 fois par jour, je redis tes louanges, à cause de tes justes lois. Grande est la paix de celui qui aime ta loi. Aucun obstacle ne le fait trébucher. Je compte sur toi, Éternel, pour me sauver, et j'exécute tes commandements. J'obéis à tes ordonnances, car je les aime intensément. Je me conforme à tes décrets et à tes ordonnances, car toute ma conduite, tu la connais. Que mon appel à l'aide, ô Éternel, parvienne jusqu'à toi. Donne-moi du discernement conformément à ta promesse. Que ma supplication parvienne jusqu'à toi. Délivre-moi selon ce que tu as promis. Que la louange jaillisse de mes lèvres, car tu m'enseignes tes décrets. Oui, que ma langue célèbre ta parole. Tous tes commandements sont justes. Par ta puissance, viens à mon aide, car j'ai choisi de suivre tes directives. Je désire ardemment que tu me sauves, ô Éternel. Ta loi fait mes délices. Oh, que je vive pour te louer, et que tes lois me soient en aide. Je suis errant comme une brebis égarée. Oh, viens chercher ton serviteur, car je n'oublie aucun de tes commandements. Psaume 143. Ô Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Tu es fidèle et tu es juste. Réponds-moi donc. N'entre pas en procès avec ton serviteur. Aucun vivant n'est juste devant toi. Un ennemi me poursuit sans relâche et il veut écraser ma vie à terre. Il me fait demeurer dans les ténèbres comme les morts, ces gens des temps passés. J'ai l'esprit abattu, je suis désemparé. Je me souviens des temps anciens. Je me redis tout ce que tu as fait et je médite sur l'œuvre de tes mains. Je tends les mains vers toi, je me sens devant toi comme une terre aride. Ô Éternel, viens vite m'exaucer, je me sens défaillir. Ne te détourne pas de moi, de peur que je sois comme ceux qui descendent dans le tombeau. Dès le matin, annonce-moi ta bienveillance, car c'est en toi que j'ai mis ma confiance. Fais-moi connaître la voie que je dois suivre, car c'est vers toi que je me tourne. Délivre-moi, ô Éternel, de tous mes ennemis, je cherche mon refuge auprès de toi. Enseigne-moi à accomplir ce qui te plaît, car tu es mon Dieu. Que ton esprit qui est bon me conduise sur un sol aplani. Par égard pour ta renommée, ô Éternel, garde ma vie, toi qui es juste, délivre-moi de la détresse. Dans ton amour, tu détruiras mes ennemis et tu feras périr tous mes persécuteurs, car moi, je suis ton serviteur. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi. Et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi, ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel.
De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Quand je me couche, je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, qu'Israël le dise. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de très longs sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens imposés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte, et qu'ils battent en retraite tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe poussant sur les toits, et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main, dont celui qui lie les gerbes n'emplit pas son sac. Et que les passants ne leur disent pas, que l'Éternel vous bénisse. Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 62. C'est à Dieu seul que, dans le calme, je me remets. Mon salut vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur. Il est ma forteresse. Je ne serai pas ébranlé. Combien de temps encore allez-vous, tous ensemble, vous ruer sur un homme pour chercher à l'abattre, comme un mur qui s'affaisse, ou comme une clôture qui cède à la poussée? Ils forment des projets pour le précipiter de son poste élevé. Ils aiment le mensonge. De la bouche, ils bénissent, mais du cœur, ils maudissent. Oui, remets-toi, mon âme, à Dieu seul, dans le calme. Mon espoir vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur, ma forteresse, je ne serai pas ébranlé. De Dieu dépendent mon salut et ma gloire, mon rocher fortifié, mon refuge est en Dieu. Vous, les gens de mon peuple, ayez confiance en lui en toutes circonstances. Ouvrez-lui votre cœur. Dieu est notre refuge. Oui, les êtres humains sont un souffle qui passe. Les hommes tous ensemble ne sont que déception. Placés sur la balance, ils pèseraient à eux tous moins que rien. Ne comptez pas sur le gain obtenu par extorsion. Ne placez pas un espoir illusoire dans les biens mal acquis. Si la fortune augmente, n'y attachez pas votre cœur. Dieu a dit une chose, et il l'a répétée, et je l'ai entendue. La puissance est à Dieu. Et c'est aussi Seigneur, en ta personne, que la bonté réside, car tu rends à chacun selon ce qu'il a fait. Psaume 38. Éternel, dans ta colère, ne me punis pas, et, dans ton indignation, ne me châtie pas. Vois, tes flèches m'ont atteint, ta main m'a frappé, en mon corps, plus rien n'est intact sous l'effet de ta colère. Dans mes membres, rien n'est sain, mon péché en est la cause. Je suis submergé par mes fautes, elles sont un poids bien trop lourd pour moi. Mes plaies infectées suppurent, ma folie en est la cause. Triste, accablé, abattu, je me traîne tout le jour, je sens un feu dans mes reins. Plus rien n'est intact en moi. Je suis à bout, écrasé, j'ai le cœur en désarroi, je ne cesse de gémir. Éternel, tous mes désirs, je te les ai présentés, et tous mes soupirs sont connus de toi. Mon cœur bat violemment et mes forces m'abandonnent. Mes yeux ont perdu toute leur lumière. Ma plaie écarte de moi mes amis, mes compagnons, ceux qui me sont les plus proches restent loin de moi. Ceux qui veulent me tuer m'ont tendu des pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent pour me nuire. Ils murmurent des mensonges à longueur de jour. Pourtant, moi je fais le sourd pour ne pas entendre. Je reste la bouche close comme si j'étais muet. Je suis comme un homme qui ne peut entendre et ne répond pas. Car c'est sur toi, Éternel, que je compte. Tu me répondras, ô Seigneur mon Dieu. J'avais demandé qu'il ne puisse pas rire de mon sort, s'exalter à mes dépens lorsque je chancelle. Me voici près de tomber, ma douleur est toujours là. Oui,
Je reconnais ma faute, mon péché m'angoisse, alors que mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force, et qu'ils sont nombreux à me haïr sans raison. Ceux qui me rendent le mal pour le bien que j'accomplis me font le reproche de vouloir chercher le bien. Éternel, ne me laisse pas, ô mon Dieu, ne te tiens pas loin de moi. Viens en hâte à mon secours, toi mon Seigneur, mon Sauveur.